Buku Ende nomor 510 sia. Tarbegedo Panjoni Yesus. Tarbegedo Panjoni Kristus terus ditano bataki isena sume aon hosa ise manghokop dongani kita sude naik marade nang dileleda aposan ma ide bata naolo ita paboao olong do Yesus Tuhani nang saut malua do di bahe amanangi nang bataki kita sude naik marade nang dileleda aposan ma ide bata ringgas malau mamboa baritani tuhatai tua kamar gadina olo asada potan dohoti kita sude naik marade nang dileleda aposan ma ide bata